Алихан. Алихан, амин. Де, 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 де. Де, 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 Алихан. الحمد لله رب العالمين. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим. Тхан ламазаш, тхан марханаш, тхан фарзаш, тхан суннаташ, тхан зиярташ а, оха лелорг хьайн дуьхьа де, хьайн дуьхьа доцург дохаде тхан. Я АллахӀ, тхуна, тхан дайшна, наношна, тхан доьзалшна, тхан бусалба йижарна, вежарна, Мухьаммад уммат къинош гечдан, уьш декъала бехьа. Я жемахь хьажа, хьайн тӀевуьттуш болу, хьо диване хуьйшуш болу хьайн эвлаяашка, хьайн устазашка, хьайн шайхашка хьуна орцах довла алахь. Я АллахӀ, стигалара бохуш балехь, лаьтто зулам, шайтӀан балехь, зулам, питана, керстан балехь, тешнабехках тхо лардехьа. Я АллахӀ, хьо реза воцучу гучуьрчу тобанах лардехьа тхо, кош Ӏазапах лардехьа тхо. Я АллахӀ, хӀара ахь баийтина болуш болу хӀара мархий бутт, хӀара беза ма-беззара, хӀара безинчарех дехьа тхо, хӀара кхаба ма-беззара, хӀара кхаьбчарех дехьа тхо, хӀара бохуш бийланчарех дехьа тхо, хӀара боьдуш билханчарех дехьа тхо. Я АллахӀ, тхо ийман чохь, ислам чохь нисдай, тхан ойланаш хьайца тайай, хьайн сийлахь элчанца, эвлаяашца, устазашца тхан гергарлонаш чӀагӀдай. Я АллахӀ, даим хьо хьехавайтахьа тхоьга. Хьайн сийлахь элча хеставайтахьа тхоьга. Я АллахӀ, тхайша устаз омрине кхочушдан ийман лохьа тхуна, доьналла а лохьа тхуна. Бале а, гӀайгӀа а йоцуш дуьне а лохьа тхуна, Ӏазап а доцуш эхарт а лохьа тхуна. Тхан цомгуш берш дарбан тӀе нисбехьа, бехк, гуьнахь доцуш Ӏедал буйнахь берш шайн хӀусамийн цӀа а берзабехьа. Я АллахӀ, хьуьлла бахана лелаш болу тхан доьзал, шайн дай-наной даггахь уьш цӀа а берзабехьа. Я АллахӀ, хьо воцург деха а вац тхан, хьо воцург дехаш дала а вац тхан. Тхайн гӀелалла а, тхайн мискалла а хьоьга елха ю тхо. Тхан тӀохлий а, тхан чухлий а хууш верг хьо ву, хьайн къахетам бехьа тхох, Мухьаммад уммат. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. آمين. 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 فاتحة. Адам. Масуд вон. Адам. Адам, Адам. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين يا رب. فاتحة.